Salut à toi et bienvenue en Japania. Alors aujourd'hui on se retrouve pour parler d'un petit sujet qu'il me fallait absolument traiter, puisque vous le savez l'année prochaine il y a les Jeux Olympiques de Tokyo donc en 2020 et il y a pas mal de questions que l'on peut se poser, comme est-ce que les Japonais ont déjà acheté leur ticket, est-ce qu'ils sont excités à l'idée justement d'accueillir ces Jeux Olympiques, ou est-ce qu'ils ont des craintes plus généralement. Donc autant de questions auxquelles on va tenter d'apporter une réponse. Donc pour ça on est allé dans les rues, on a demandé aux gens ce qu'ils pensaient, donc je vous laisse regarder ça et on se retrouve juste après. ああ、もちろんもちろん見ます見ます。ちょっと会場に行けるかどうかわからないけど、でもまあテレビでは少なくともでしょう。お母さんがチケット取れた。あ、そうなんだ。何のスポーツ見るの？バスケ。バスケ？バスケ好き？あんま見ない。あまり見ない。行きたいですね。お金があれば。チケットが取れなくて。何のところが一番楽しみにしてるの？野球だね。野球ですね。やっぱサッカーですかね。サッカー？やっぱ久保建英がやっぱレアルとか行って海外でも活躍してるんで、まあ日本でみんなに見てもらいたいですね。フランスの代表の人。あ、コキさんお願いします。自分ムバッペが。エムバペすごい。自分マジカンテ好きです。カンテ。カンテ？リアルにカンテ。すごい詳しい。いいな。ポグバ。柔道が一番楽しみですね。バスケやってたので。バスケ。一番水泳です。私はさ、バスケかな。じゃあ女の人も綺麗だ。そう、まあ間違いないよ。間違いない。まあ興味ないんかなって思っちゃいますね。心配とか問題になりそうところありますか？暑さ、暑いところ。やっぱ英語話せる人が少ない。あ、そう。オリンピックで問題になりそうなのは暑さですよね。この日本の暑さは一番多分日本人も辛いですし、外国から来る皆さんもすごい辛いんじゃないかなと思いますね。暑いのに慣れてない人が日本に来てそうですね。ああ、まあそれはね、いろいろテロとか地震とか台風とか、まあそういうのは一応心配ですけど、まあなんかそのひどいことがなければ多分うまくいくんじゃないかな。みんな日本人も楽しみにしてるし。都心車で走れなそうじゃん。なんかこの前台風で成田空港が混乱しちゃって、もしそのオリンピック近くでまたなっちゃったらそれは大変かなと思います。あとはトラフィックジャムですね。トラフィックジャム、あれが一番辛いと思います。日本オリンピックやってる時も東京仕事してますから、それが一番皆さんにとっては辛いかもしれない。日本のほらマナーとか表示、なんか言葉の表示とかがやっぱまだ分からない人多いんじゃないかな。なんか入れ墨とかの問題確かにあるけど、別にそれはなんかその海外ではやっぱ文化として捉えられてるし、自分的には別にいいんじゃないかな。そのなんか銭湯で入れないとかはまあなんかちょっと違うんじゃないかな。心配なことはさ、特にないですね。特にないですね。大丈夫、絶対大丈夫と思う。たくさんの外国人が来ますから、お酒飲んで遊ぶところが少ないかもしれない。そうなんですか。それは一番辛いかもしれないな。そっちの方が辛いかもしれないですね。La plupart des étrangers que je connais, ils sont pas forcément très enjoués à l'idée d'accueillir les Jeux Olympiques à Tokyo. Il va y avoir énormément de monde. Déjà que Tokyo, en fait, c'est une ville suffisamment remplie. Tu fais suffisamment la queue quand tu vas aller manger. Donc, imaginez en fait avec cet afflux de personnes, ça va être quelque chose de démentiel. Donc, où que vous vouliez aller, il va y avoir du monde partout. Il y a toujours ce risque, si jamais il y a des écarts de conduite de la part des étrangers, et bien le fait que tous les autres étrangers prennent en fait pour cette personne et qu'on soit tous stigmatisés et mis dans le même panier. L'une des surprises que j'ai eues en fait, c'était que la Coupe du Monde de rugby s'est très bien passée en fait, à part un petit écart de conduite dont on a entendu parler avec des étrangers qui faisaient un peu trop de bordel dans le métro. Eh bien il n'y a pas eu de déboire ni rien que ce soit, donc c'est plutôt de bon augure en fait pour les Jeux Olympiques et on va bien voir à quoi ça peut ressembler. 絶対大丈夫です。私は外国人だから。日本人じゃないですよ、私。そうなんですか。どこから来ました？私は中国人。あ、中国人。そうなんですか。なんかさ、日本の文化はめっちゃいいから。日本語はとてもうまい。いや全然うまくないです。バレてないよ。全然バレてないよ。バレてない。ちょっと嬉しいの。いいインパクトか悪いインパクトはどうになると思いますか？このオリンピック。なんだかんだいいインパクト。インパクトと思いますか？どうして？やっぱどのオリンピックも結局なんだかんだ言われてうまくいってるから、知らない人たちお互い世界中の人が来てくれて、多分日本人が外国人になれるという意味ではいいインパクトになると思います。
いいインパクトで終わってほしいです。私もそうですね。そうなんです。柔道そう。柔道ね、フランスも強いしね。強いけど日本も強いからどっちの勝ちかな。はい。そうでも勝ったり負けたりがね楽しいです。そう楽しい絶対。Moi, honnêtement, je pense pas que ça va avoir un gros impact. Je pense que ça va être quelque chose de temporaire. Voilà, une émulsion. Tout le monde ça va apporter beaucoup de plaisir. Le Japon va être content d'organiser ça. Les étrangers vont un petit peu se mélanger avec les Japonais, il va y avoir des discussions, mais une fois que ça sera terminé, l'impact, voilà, il va retomber et ça redeviendra comme avant. いや、日本にとってはいいことだと思います。いいこと？で、皆さんにとっても多分いいこと、日本を知ってもらうすごくいい機会だと思います。で、僕たちとしてはやっぱり日本は外国の皆さんにウェルカムっていうふうに言いたいし、それこそ一回やりましたのおもてなし、あれをちゃんとやりたいなというふうに思ってはいますけれども、チャンスですね。一番のチャンスなんで一番知ってもらいたいし、あともう一個は全然違ってフランスの方ですよね。そうです。アニメとかもどんどん見てもらいたいなと。せっかく東京であるから秋葉原とかそういうところ行ってもらいたいなと僕は思いますね。アニメが好きなんですか？もちろんアニメはたくさん見てますよ。いろんな人が来るし、そのお客さんとしてやっぱ来場者の日本人以外のその観光客も来るし、ビジネスとしてやっぱ経済が回るから、そういうのはいいと思いますね。いいインパクト。でもやるといっぱい来てくれて、今日本のそういう価値観とかも上がるんじゃないかなと思って。Et voilà, c'est tout pour aujourd'hui. J'espère que vous avez apprécié cette petite vidéo. En tout cas, c'était intéressant justement d'avoir l'avis des Japonais. Et comme vous l'avez vu, en fait, l'une de leurs principales préoccupations, c'est le souci en fait qu'ils ont des étrangers. Donc, par exemple, ils ont peur qu'il fasse trop chaud, qu'il y ait trop de monde pour eux, etc. Donc, vous avez vu, ils sont toujours dans l'hédonisme. Ils pensent toujours aux autres avant de s'intéresser à leur propre personne. Donc, non, c'était intéressant, même socialement parlant, de les voir parler de ça. Donc, en tout cas, on verra bien ce que ça va donner. Mais n'oubliez pas, en tout cas, si jamais vous venez pour ces Jeux Olympiques, vous êtes les garants de l'image que vous allez renvoyer de votre propre pays. Donc essayez de respecter les us et coutumes des Japonais, renseignez-vous bien avant et comme ça vous allez passer un bon séjour et de permettre également aux autres d'avoir une bonne image de vous et de votre pays. Donc voilà, encore une fois je vous dis merci d'avoir regardé cette vidéo, ça fait toujours plaisir de vous voir toujours aussi nombreux à suivre la chaîne et sur ce je vous dis tchou bye bye et à la semaine prochaine.それはあれ中です。フランス人スタイル。じゃあこんにちは。元気ですか？